Тений июль тылзыште Эстонийыште колкудымшо муро пайрем эртыш. Тиде пайремышке Марий Эл гычын, Курык марий мланде гычын, Курык марий пӧлкам вуйлатышыже Людмила Атласкина да Курык марий театрын режиссёржо Ольга Исконкина уналыкеш толыныт. Эстон муро пайрем нерген да Курык марий тӱвыраже нерген Курык марий ӱдыр-влак дене мутнам вашталтышна. Но ти эстон халыкын мӱлӓндӹшкӹ мӓ толынна Якоб Розесӹн ӱжмӓш доно, тӹдӹ финн-угр халыквлӓн обществын председательжӹ ылеш. Тӹдӹн доцын мӓ ӱжмӓшӹм мӹньӹ нӓлӹнӓм, и ти кого празныкым, мыры празныкым, куштымаш празныкым мӹньӹн анжалаш пиш кого шанымашем лӓктӹн, и седӹндон ти шанымашем мӹньӹн лиӓлтӹнӓт, мӹнь пиш сусу улам. Имештӹ мӓмнӓн Кырык мары районышкына эстон коллектив толын ылын, кыдывлӓ мырат, куштат, нӹнӹм мӓ вӓшлиннӓ. Нӹнӹ пӹтӓри Оршанка районышты ылыныт, а вара мӓ докына хырналаш толыныт. Мӓ нӹнӹм вӓшлиннӓ Кырык мары районыштына, Никон Игнатьев лӹмеш краеведческий музейӹштӹ. Нӹнӹлӓн тӹштӓкен экскурсим анжыктеннӓ, Йоласал паркышкы кандыш толынна, ӹшке качкышнавлӓ доно пукшеннӓ. Сарапай солан фольклорный коллектив, Шанавел коллектив, нӹнӹн тенгеок мӓмнӓн мырывлӓнӓм, куштымашвлӓнӓм, мӓмнӓнӓт кырык мары халыкна пиш когон мыраш ярата, кушташ ярата, ӹшке халык овуцавлӓжӹм тӹшлӓ. Вот тене мӓмнӓн коктыжем 14-мшӹ ин ти праздник 13 гӓнӓ эртӓрӓлтӹн. Тенгеок мӓмнӓн кого хор шагалеш, мыры ныр, мӓмнӓн мыры алык улы, тенгеок тӹшкӹ халык постарна, мӓмнӓн овуца семӹнь ӹнде 16 июньын Россий кечӹ празныкын эртӓрӓлтеш. Тенгеок кого хор постарна, мӓмнӓн хорыштына 793 эдем ылеш. Тылжым Якоб Розес Эстоний гӹцӹн мӓмнӓн Кырык мары районышкына канден. Ну, мӹньӹ тумайымаштем Кырык мары театрышты шӹндӓш келеш техень постановкывлӓм, национальный культурым лӱктӓш манын. Кӹзӹт шукердӹ агыл шӹнденӓм кыткы сӱӓн Петпешутын ямак семеш спектакльым. Тӹдӹм мӓ пиш театр доно, кыце маншаш, йӹле веремӓштӹ шӹнденнӓ, но тенге гӹнят тӹ спектакльшкы мӓ пырташ цаценнӓ кырык мары халыкын овуцажым веле агыл, сӱӓн овуцам веле агыл, алык марны овуцамат, башкир марны овуцамат. Мыры айом мӹнь техеньӹм пӹтӓришӹ техеньӹм ужам. Кыцелӓн эстон халык ӹшке родыштым яратат, ӹшке йӹлмӹштӹм яратат.